Aqyuif nyiq navluf dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyuif nyiq navluf nae tiqkawv parya mawrjoer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryamq pyeuf nga arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq. Aqyuif nyir deuq-eu yawqha navluf jawrshar dov mir-a laq arlawq. Noeqtmq ma arlawq. Nymr sarkaq aryamq nar beu, tiq ghaq mar ghoe yaerle tiq ghaq mar nuicar tsof laer mirnae yawqha navluf khawfni yawqha mawrdov yawqha yanqpar ya hawsav mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-eu yawqjawr navluf arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq khar keuvlar ngae, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf khawf hageuf ma. Ghawqmya pov arlawq. Aqyuif nyir deuq nae ghaq bif-eu mirnae khawfni maeq-eu paw le ganr nya jeq khawf ngeur ma arlawq. Ngaq-anr khawfni ghawqmya pov ghaq baq baqlar jeq-awq jav arlawq. Aerkhawfni yawqjawr navluf ghaq bifnaeq laf-awr nae, laejae-awq nyir saqlaq ma-awr te laer, hawluf ma te laer, guiqlanq shar caw naeq luf ma te laer aerlaf aerkhof naeqlaf taef khawfni, nuima lafkhoer tmq jawr ni jav mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma te arlawq. Ngaq aryamq khar keuvlar ngae maqaer, yaerdawq kawqnymr pawnae laeqkav kharjanr maqaer, cantae cantae haw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni, Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of jeq laqkhaq caer jeq hawr guiqlanq shawrjanr jav luf laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq parbi jeq hawq ngeur arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf-a nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq laer aer lof-aer ngaq-eu aryamq nar arlawq, pardmq heudeuq nae tafler nae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq arlawq. Pardmq heudeuq nar yaerbof yawshuif yawoer maqaer, arlawq, guiqlanq dawq cafgaq jawrgaq nya-eu deuq maqaer anr mae arlawq. Ngar nar heudeuq lafkhoer nae yaerbof yawoer-awr nae arlawq, danqbae nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf laf arlawq. Teumirnae heudeuq nar yawluiv luiv laer yawnymr nymr laer aertaq lof khawfni yawduir ma-aer, dzawgeuf jeq pyeuf-awr nae ghaq yalar-eu jeq khawf ghawqmya jeq anr mae laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq khawfni arlawq heujeq ghaq bif mawf mir-a arlawq. Maeq-eu paw khawfni aqyuif nyir deuq heujeq lawr, guiqlanq dawqmaeq gar maqaer, larghov maeq gar maqaer arlawq. Yaerdawq kawqnymr pawnae guiqlanq dawq heu tafler-awr nae video ghawq yurdav taq jav ma arlawq. Nyiq peu smq peu aer ghaq aqcuiv kharmanr jeq-awr ni oeq peu teuka-anr jav taef mae arlawq. Aqda saqlor nae ngaeq-anr taq-awr nae, awqshoe arjeq bawle saqle dzeurlaf ngae nar aqkaq saqbof maeq nga lawr. Nymr-a bawle saqle maeq nmr aqnyir saqlaq ma maqli aqyawf nae tafdawv-awr nae video janr nae arlawq, yaerdawq kawqnymr pawnae yurdav taq jav ma aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae sardawq kawqnymr laer le-anr nar, paeq heugar le-anr nar arlawq mawrlar mae arlawq. Video heudeuq dawqtawvluf aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Video heu byaq nae khawf maqaer heu pardmq keuv-awr nae yawqha aqgeujeq dzaq-anr Miqyaer yawqha ghaq khar bif laf lof-aer ghaq bif nya mae laer khawfni aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများနဲ့ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ရတဲ့ အခွင့်ကိုပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ အမြဲတမ်းပေါ့နော်၊ ဒီကျမရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း အားပေးတယ်၊ အမြဲတမ်း ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးနေတဲ့ ဆရာမရေ၊ နားထောင်ပေးနေတယ်နော်။ ပြီးတော့ ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် စိတ်ဓာတ်မကျနဲ့နော်ဆိုတဲ့ အဖက်ဖက်ကနေ အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မရဲ့ သက်တာထဲမှာပေါ့နော်၊ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာ ဒီနေ့ဒီအချိန်ထိ ရပ်တည်နိုင်တာလည်း ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးရဲ့ ဆုတောင်းကူပေးခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ပေါ့နော်၊ အားပေးခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ၊ အားပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ တခါတလေကျရင် ကျွန်မရဲ့ သက်တာမှာလည်းနော်၊ စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အခါလည်း ရှိပါတယ်။ အားငယ်တဲ့အခါလည်း ရှိပါတယ်။ ဘုရားရှေ့မှာ မျက်ရည်ကျတဲ့အခါလည်း ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားဆီကလာတဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်းကြောင့်သာလျှင် ဒီနေ့ဒီအချိန်ထိ ရပ်တည်နိုင်တာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်မကို အမှုတော်ထဲမှာ ဘုရားရဲ့ ဘုန်းတော်နဲ့ သုံးပေးတဲ့ ဘုရားခင် ဘုန်းတော် နာမတော် ဘုန်းကြီးပါစေနော်။ ပြီးတော့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားရဲ့ မဆခြင်းကြောင့်သာလျှင် ဒီနေ့ဒီအချိန်ထိ ရပ်တည်နိုင်တာ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မ အခုတလောမှာပေါ့နော်၊ ဒီ ခုနပဲ သူငယ်ချင်းတစ်ယောက်က ဒီ Facebook ပေါ်နေ တွေ့တယ်ဆိုမှ သူပို့ပေးတဲ့ ဒီ မြန်မာပြည်က အဆိုတော်တစ်ယောက်ပေါ့နော်၊ သူဘီးဆွဲပြီးတော့မှ 14 နှစ် 15 နှစ် ကြာသွားတဲ့အခါမှာ သူက ခရစ်ယာန်ပေမဲ့ အရင်တုန်းကတော့ သီချင်းဆိုတာ အရမ်းနာမည်ကြီးတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု နောက်ပိုင်းမှာ သူဆေးစွဲပြီးတော့မှ အသက်တာကျသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သူ့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ သူသေချင်တယ်၊ မိသားစုကလည်း စွန့်ပစ်လိုက်တယ်၊ အိမ်ထောင်ရေးကလည်း ကွဲသွားတယ်၊ မျှော်လင့်စရာမဲ့နေတဲ့အချိန်မှာ သူတမ်းတလိုက်တဲ့အရာက ယေရှုဘုရား ယေရှုဘုရား သမီးကို ချစ်တယ်၊ သမီးကို ကယ်ပဲ၊ ဒီ ကိုယ်တော် အသက်ရှင်တယ်ဆိုရင် သမီးကို ကယ်ပါ ဆိုတော့ သူ အဲ့လိုမျိုးပဲ ပြောလိုက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူက ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ အဲ့လိုမျိုး ပြောတယ်မှာ သူ့ဘဝမှာ စွန့်ပစ်ခြင်းခံရတယ်၊ ဘယ်သူမှ ဂရုမစိုက်၊ ဒါပေမဲ့ သူ ယေရှုဘုရားကို တမ်းတလိုက်တဲ့အချိန်မှာ ဆုတောင်းလိုက်တဲ့အချိန်မှာ ဒီဘုရားက သူ့ရဲ့ ခေါ်သံကို ကြားပြီးတော့မှ အံ့ဩဖွယ်ရာ သူ့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားရဲ့ တန်ခိုးတော်၊ ဘုရားရဲ့ မဆာခြင်းတွေ လွတ်မြောက်သွားတယ်။ ဒီ မြန်မာပြည် အဆိုတော်အကြောင်းကို ကျွန်မ ကြားတဲ့အခါမှာ မျက်ရည်လည်း ကျမိတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ဝမ်းသာလို့ပါ။ သူ့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ လူတွေ စွန့်ပစ်တယ်၊ အသုံးမဝင်တော့ဘူးလို့ လူတွေ မိသားစုကရော သူများထင်ပြီး အဲ့လို တွက်ပြီးတော့မှ စွန့်ပစ်လိုက်ပေမဲ့ ဘုရားက ဘယ်တော့မှ မစွန့်ပစ်ဘဲနဲ့ သူ့ရဲ့ အသက်တာမှာ ဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းကို သူ ရရှိလိုက်တယ်။ ယေရှုဘုရားကို ရရှိလိုက်တဲ့အခါမှာ သူလေ ဒီလမ်းမကြီးဘေးမှာ ရပ်ပြီးတော့မှ ကယ်တင်ရှင် ယေရှုဘုရား သူ့ကို ဘယ်လောက်ထိ ချစ်လဲ၊ ယေရှုဘုရား ကယ်တင်ရှင် ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ကယ်တင်ခြင်း သတင်းစကားကို သူ ဝေငှမြင်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မလည်း တကယ် သူ့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားရဲ့ လုပ်ဆောင်ပေးခြင်းကို ကြည့်ချင်မှာ အရမ်းပဲ ခွန်အားရတယ်။ ပြီးတော့ ဆက်လက်ပြီးမှလည်း ဘုရားရဲ့ ဘုန်းတော် ထင်ရှားပြီးတော့မှ သူ့ရဲ့ အသက်တာ အသုံးပြုပါစေလို့ ကျွန်မ တကယ်ပဲ စိတ်ထဲကနေ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲပဲ ဘုရားလို့ တကယ်ပဲ ဘုရားမှာ တတ်နိုင်တဲ့အရာ မရှိဘူးပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ အမြဲတမ်း တွေးမိတယ်နော်။ ဒီလူကတော့ အရမ်းဆိုးတယ်၊ စိတ်ချတယ်၊ စိတ်ဆွဲပဲ၊ ဘယ်သူမှ အသုံးမဝင်လို့တော့ ကျွန်မတို့ လူတွေက ပြောကြတယ်၊ ပြောလည်းပြောတယ်၊ ထင်လည်းထင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားကို တမ်းတလိုက်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ဘုရားကို ခေါ်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့ အနီးပါးရှိတဲ့ ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်မတို့ရဲ့ ခေါ်သံကို ကြားတဲ့အခါမှာ အသက်တာမှာ အံ့ဩဖွယ်ရာ ဘုရားသခင်ရဲ့ မဆာခြင်း၊ ပြောင်းလဲပေးခြင်းကို ကြုံတွေ့ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ ယုံကြည်သူရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ့်ဘေးနားမှာ ကိုယ့်အိမ်နီးနားချင်းပေါ့နော်၊ ကိုယ်သိတဲ့လူ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေဆို သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ အချိန်တန်ရင် သူတို့ နှလုံးသားကို ဘုရား လုပ်တဲ့အခါမှာလေ ဘုရား မတတ်နိုင်တဲ့အရာ ဘာမှမရှိဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်မ ခွန်အားရလို့ ခွန်အားပေးခြင်း ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း ကြည့်မှ အားပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်း အသက်တာမှာလည်း ဘုရားသခင်ရဲ့ မဆာခြင်း အံ့ဩဖွယ်ရာ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ သွန်လောင်းပါစေဆိုပြီးတော့မှ တကယ်ပဲ အားပေးချင်ပါတယ်၊ အားပေးချင်ပါတယ်နော်။ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်မှာပဲမို့ ဒီ ရက်တခွန်ကြီးမှာ လုပ်တဲ့ အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီညတော့ ခါတိုင်းလိုပဲ ကျွန်မတို့ ဗီဒီယိုကြည့်ဖို့ အမြဲတမ်းတော့ ကျွန်မ ဗီဒီယိုပြပါတယ်၊ 2 မိနစ် 3 မိနစ်စာ ဗီဒီယိုပြပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီညတော့ အဲ့ ဗီဒီယို မကြည့်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျွန်မ ဗီဒီယို မပြဘူးပေါ့နော်။ ဗီဒီယို မပြဘဲနဲ့ သီချင်းတစ်ပုဒ်နဲ့ ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်လို့။ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တော့ ကျွန်မ ဗမာလို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီပတ်တော့ အခါလို ချီးမွမ်းမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq guiqlanq huiqma te arlawq. Daefzir lafkhoer tiqpov nav ghawqmya pov aqduimaf ngaeq doer aer doer lar gar lawr. Aqcawq nae sawrjaev gar yapuq yamawr deuq khawf ghawqmya jawr taef-a arlawq. Aerkhawf ni, aqcawq aqjox sawrjaev nae gardanr maqtsoeq nga laer noeqlof khawf ni, Miqyaer nawq ngaq nuima toeqciv ngae deuq Sanqpaq Yeqsur-or laer kur ngae tiqjawr, Yeqsur maqjanr nya, tiqjeq maqjav arlawq. Tsawrhaqzaq nuima arnavni ghanr khawf ni lavpar naeq nya, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Yeqsur-or tsawrmyanr kur-aer nae Yeqsur Kali nuima pan hageuf nar, nawq ngaq daefzir lafkhoer zanqler paq khajeq jeq khawf ni ghawqmya jeq keuvle nya nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, teumirnae janrlaf jawr nar arlawq, dawqcar tiqbymr tiqkawv lof car maqlawq, maqdawq nae car maqlawq lawq, heujawr nar aqkaq dawq nae car ma arlawq. Yawqjawr navluf lar video tiq hmq bi haw ma lawq. Aerkhawf ni nymrcif video khoer maqhaw ni tiqkawv lof-aer Miqyaer tiqbymr car-eu jaceuq ma arlawq. Dawqcar-eu bymr nar, taq-aer dawq khawf ni jav mae arlawq. Aqkaq dawq nae nar aqda saqlor nae yurpar taq arlawq. Heugar ABS 36 jawrle-eu yawqghaq navluf nawr-aq car nya mae arlawq. Dawqcar-eu bymr nymrcif tiqkawv lof-aer aqduimaf car-awr nae jaceuq ma arlawq. Aqkaq aqjeq yamawr-eu la, tiqghaq maqaer of nya. Narhaq yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawr jeq noeqtmq janr-eu maqnya-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lawr jar-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr naeq ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqgeu daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur tanqtanq tae ma. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawr jeq noeqtmq tanr lawr-aer maqnya-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lawr jar-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr naeq ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqgeu daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur tanqtanq tae ma. Ngar maqgeu daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur tanqtanq tae ma. Aqmeq. Dawqcar heu bymr nar arlawr, taqdawq khawfni jav mae arlawr, aqyuif nyir deuq, aqkaq dawq nae nar aqda saqlor nae yurdov taq-euq dawqcar pyeuf mae arlawr. Aqyawf dawqcar tsawrmyanr nar aqkar laer kur-a arlawr. Uqshoe aqnyir saqlaqma maqnir khawf aer mya lawr arlawr. Dawqcar pardmq heu, heu lafkhoer anr mae arlawr, heu pardmq duq lafkhoer anr mae. Aqyawf-euq dawqcar arlawr, aqda saqlor nae dawqcar yurpar taq-euq arlawr. Khoerjeq tiqdeuq lawr nar, tiqdeuq nar paqlanq dawqcar arlawr gar nae aqkaq dawq nae yurpar taq-awr nae yaerdawq khawqnymr paw nae khawfni, 2018 nae yurdov taq-euq 2018, 2019, 2020, 2021 arlawr. 2018, 2019 nar YouTube lafdav khawfni jav mae arlawr. 2019, 2021 nar laejae nmr ma aqyuif nyir deuq arlawr. Nar dawqcar pardmq heu deuq heu hmq uqshoe aqnyir saqlaqma maqnir khawf aer dzeur mae arlawr. Geufmawf nar, iqmir-aer saqmawf jav ngae arlawr, shir nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Heujeq dawqcar heu tiq hmq-eu nar arpoeq nar 100 baf arlawr. Nyir nyir deuq heugar aqyawf-euq kawq khawfni lawr, aqjox yamuiq kawq aqgeu jeq nae yamuiq laer khawfni bof-anr nae taq ma arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq geufmawf nar yaerdawq khawqnymr-anr yeurle nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif nar ghaq yurgar tiqkawv laer le-anr ma arlawr. Nymrcif nar, uqshoe laqkhaq caer guiqlanq pardmq-anr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq dmq-anr nae yurlaf-euq arlawr. Pardmq-eu ghaq yawnymr nymr laer tiqkawv lof yurgeuf ma arlawr. Dzeurlaf jawr nar arlawr, dzeurlaf jawr nar beu Yorsaev, Yorsaev-eu jeq kuv lafkhoer ya ur-eu, kuv lafkhoer ya ur-eu garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr arlawr. Heujawr nar arlawr, heujawr nar, heujawr khawfni Yorsaev garkawv nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Heujawr nar khawfni Yorsaev sanqpaq lafov ghaq pyeuflar-euq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawr. Aqyuif nyir deuq, nymrcif khawfni yakhawv nmr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni tiqjeq dzaq nae ghaq ya mae laer khawf noeqtmq ma arlawr. Teumirnae Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawq. Yorsaev sanqpaq-euq lafov ghaq pyeuflar-euq heu nar ardanq bae sanqbof deuvma 41-ar lawq, tiqdeuv deuv lan-eu lafkhoer mawrlar-euq garkawv pyeuf-eu mae lawq. Dzeurlaf jawr nar Yorsaev kuv-eu lafkhoer ya ur-euq, aqyawf kuv lafkhoer anr ngae tiqjawr, aqgaf jav uir hawr-eu, jeq lawr, kaqmur janrnaeq-eu ghaq, kuv lafkhoer anr le-anr nae aqyawf maqnya nae yufma ma garkawv khoer Yorsaev nae dawqtsuif purnaeq ngae tiqjawr, aqgaf jav uir janr-eu ghaq kuv-awr nae yadov ir-awr nae sanqpaq aqyawf jawrduq aqyawf tiqlof yawbae mr-eu lof mr khof nya lar-eu mr khof nya-ir mae lawq. Yorsaev nae dawqtsuif khar puir lar dawqtawvluf pyeuflar-eu jir-eu mae lawq. Kaqmur janr, kaqmur, sanqpaq lafov jawr nae kaqmur janrnaeq ghaq nar, yashir mae laer aer-eu lof-aer pyeuflar-euq mae lawq. Nar gar nae nar Yorsaev aqyawf kuv lafkhoer yajawr nae, aqyawf aqjeq aernaeq ngaq nar, aqgaf jav uir janrnaeq ghaq nawr irdov nar aqyawf taqngaer de laer aernaeq khawf ni, aqgaf jav uir ciqnaeq ghaq aqyawf tiqlof jawrduq yakhof khawf ni-a lawq. Yorsaev-anr ngaer-euq lof khawf dur mae, ngaer-euq laer khawf aernya nga lawr-a lawq. Nar-eu mirnae nymrcif nar, Yorsaev sanqpaq-eu lafov ghaq pyeuflar-euq garkawv-a lawq. Garkawv-eu gar nar myaqmyaq tiqpav aqduimaf Kalizaq deuq siqnya mae-a lawq. Yorsaev sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar-euq garkawv nae tafler-awr nae, ghawqmya dzerdzaq nae-awq ni guiqlanq dawqmaeq gar yagaq-eu deuq khawf jawr taef-a lawq. Ghawqmya dzerdzaq nae yawqha Miqyaer khar panmaeq lof-aer ghaq kharya lof-aer-a lawq. Ghaq bif-eu khawf ghawqmya dzerdzaq khawf ni yagaq khawf jawr taef-a lawq. Aerkhawf ni nymrcif yawshuif shuif laer lawq. Ngaq nae tiqkawv lof ghaq par yurgeuf ma laer aqyuif nyir deuq-anr kurcawq mawf jeq pyeuf ma-a lawq. Teumirnae Yorsaev sanqpaq lafov ghaq pyeuflar-euq garkawv nae tafler-awr nae-a lawq, ardanq bae sanqbof deuvma 41 lafkhoer mawrlar-eu garkawv-a lawq. Jawrgeuf tif-anr tiqpov, jawrgeuf tif-a lawq. Yorsaev sanqpaq lafov ghaq pyeuflar garkawv nae tafler-awr jawrgeuf tif, yufma ma-euq, heupov yufma ma ngaq nar, aqsur ghaq ma ngaq nar, sanqpaq Paqlawr yufma ma-euq-a lawq. Sanqpaq Paqlawr yufma ma-euq garkawv nae tafler-awr nae-a lawq, aqduimaf jawrgeuf tif yufma ma-euq garkawv nae tafler-awr nae, dzeurlaf jawr-awq ni Yorsaev aqyawf kuv-anr maqya anr-ir siq khoer, aqyawf ardov deuq nae bi anq dzaq mae lawr. Aqyawf khoerngae nae Yorsaev aqyawf daefzir arkhof 16 khof, วัยรุ่น 15 16 khof lafkhoer nae aqyawf yufma teu mawrle jeq jav nga. Aqyawf daefzir lafkhoer mawrle jeq jav-awr nae, aqyawf mawrle jeq jav-euq lof-aer, khoerngae nar beu dawqtsuif puirnaeq laer nawr-aq, maqmawr lar nga lawr. Aqyuif nyir deuq, aerkhawf ni khoerngae nae-awq ni dawqtsuif puirnya lafsawq ya jeq nga. Aqyawf heu ngaq nae noeq-aer mawf geuf de nar aerkhawf ni aqyawf yufma ma mawr, aqcawq yufma ma mawr-eu dawqtsuif khawf aqgar puirnaeq taq gar mawrlar nga nar, kov ya anr-ir ngae lawr. Sanqpaq lafov jawr-eu aqgaf jav uir janrnaeq ghaq hawr-eu kaqmur janrnaeq ghaq aqyawf yufma tiqkawv lof maqhoer dawqtsuif yurpar naeq khawf Yorsaev aqyawf mae lawr. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir lafkhoer lafsawq nyiq jeq luf yamawr-a lawq. Yufma mawrle jeq khawf jav nae aqcawq-anr mawrle jeq jav khoer khawf ni dawqtsuif yurpar naeq-eu lafsawq khawf ni Miqyaer aqyawf-anr bifnaeq taq nga lawr. Narhaq-eu gar-a lawq, nymrcif jawrgeuf tif-a lawq, yufma ma-euq heu hmq nar, sanqpaq Paqlawr nae yufma ma-euq garkawv-a lawq. Aqjox ma ngaq nar, ardanq bae pov yufma ma-a lawq, aqyawf ardanq bae pov yufma ma aqjox ma ngaq nar, sawr cur-eu mawrner mawrma siqma lawrbaq-anr nae dovlar-awr, gaqjaf luf-eu gar dzaekhawr ni sawr doer-eu mawrner siqma lardov-awr, mawrner yawcur khoer siqma-anr myav anr jir-euq mae. Mawrner mawrma-a lawq, mawrner mawrma curdanq ni, mawrner mawrma curdanq ni siqma-a lawq, garjaf garjaq jawr nga. Lawrbaq-anr nae dovlar-awr nae garjaf garjaq jawr, garjaf garjaq jawr ngae tiqjawr dzaekhawr ni doer laer zawr doer-eu, dzaekhawr ni zawr doer-eu mawrner mawrma siqma-a lawq. Mawrner mawrma siqma lawrbaq-anr nae pardov lar-awr nae-a lawq, khoer curdanq ni ghae-eu mawrner mawrma khoer siqma taf laer myav-anr dzaq jir-aq, aqyawf nae yufma ma-a lawq, taf laer myav-anr dzaq jir laer ma nga. Sanqpaq Paqlawr nae ma ardanq bae pov-a lawq. Nar, nyiq pov tiqpov khawf yawqpar ma nga. Aqyuif nyir deuq, sanqpaq Paqlawr lawq, yufma nyiq pov tiqpov ma nga. Nar nyiq pov tiqpov aqjox ma nga nar, yufma par ma-euq caerbawq tiqbawr-anr zawr muiq-awr zawr maer-eu caernmr siq nmr nmrlar-euq gar, maqmar-eu caernmr siq nmr nmrlar-awr, caer yawmar khoer siq nmr, caer yawmar khoer siq nmr-anr dzaq jir-euq mae. Arlawq, nyiq pov tiqpov yufma jeq ma ngaq nar, caerbawr tiqbawr lawq, caerbawr tiqbawr lafkhoer, arlawq, jeq lawr, zawr muiq-eu, zawr mar-eu caernmr siq nmr, yawmar-eu caernmr siq nmr khoer nmrlar-euq gar arlawq, tiqpawf-iq maqmar-eu caernmr khawf maqnmr lar-eu, yawduir ma-aer doer-eu caer khoer siq nmr, caernmr siq nmr khoer lawq, yawmar-eu caernmr siq nmr-anr dzaq jir nga. Aqyawf nyiq pov tiqpov yufma ma nga arlawq. Nar sanqpaq paqlawr aqyawf yufma heuma ngae tiqjawr arlawq. Aqyawf jawr ngae khawf maqsar, yuf ngae khawf maqsar, jawr nuir ngae khawf maqsar, nuima maqsar pyeuflar taq nae aqyawf yufma dawqtsuif heu siqnya ni gharduq aqyawf aqjeq janr nga laer aernar, nishawq ngae nan uqshawq shawqlar nar arlawq, sanqpaq paqlawr aqjeq janr nga nar, nishawq ngae nan sanqpaq paqlawr noeqshaq-eu lafkhoer aqyawf nae yufma ma-euq dawqtsuif yasiq ni, yasiq tsawrganr anr-eu deuq kharjawr-eu kuir uq-awr dawqtsuif narhaq khawf, sanqpaq paqlawr nae, sanqpaq paqlawr nae maqmawr-euq garkawv-euq dawqtsuif tiqghaq-iq maqaer dov nya. Arlawq garkawv nishawq shawqshawq lar nar aqyawf lawr sanqpaq aqyawf maqyuf khar ir mirnae arlawq, sanqpaq paqlawr aqyawf maqyuf khar ir mirnae, uqcif paw yufma tiqpov taef mr-eu nyiq pov tiqmir lafkhoer taef nyiq pov ma arlawq. Nyiq pov ma mirnae aqyawf uqshawq shawq-a nar, nymq heu ni aqyawf yufma dawqtsuif-aer aqjeq aermawf-a laer maqnoeq dov coer ni aqyawf laer janrjanr sov sov-aer jawr-eu paq lawr aqyuif nyir deuq. Yufma dawqtsuif khawf maqsiq nya mirnae nar, siq-aer siqnya mawf nar siqnya mawf mirnae aqyawf aqjeq janr nga nar, aqyawf-euq yufma ma dawqtsuif yurpar nya-eu, yufma ma dawqtsuif yurdov nya-eu, yasiq tsawrganr anr-eu, yasiq tsawrganr byan-eu, dawqtawvluf kuir uq-awr nae aqyawf yufma garkawv khoer dawqtsuif bifpuir nga. Nar arlawq aqyuif nyir deuq, dawqtsuif bifpuir ngae tiqjawr arlawq, aqyawf aqjeq nga nar, tiqghaq-iq dawqtsuif maqyurdov nya nga. Sanqpaq paqlawr nae ma-euq yufma khoer dawqtsuif tiqghaq-iq maqyurdov naeq nya nga. Teumirnae aqyawf-anr noeqshaq ler-euq nga arlawq. Sanqpaq paqlawr aqjox janrpaq nga laer nar, yufma ma khoer aqyawf uqsiq nya mawf. Aerkhawf ni dawqtsuif-aq tiqghaq maqyurdov naeq nya. Teumirnae sanqpaq paqlawr aqjeq janr nga laer nar, kuir uq khawf ni tiqghaq dawqtsuif maqyurdov naeq nya mirnae nuima maqsar. Aqjeq aermawf khawf ni tiqghaq yasiq tsawrganr anr-eu, yasiq tsawrganr byan-eu arlawq. Aqyawf lafov khar mr-eu yawqghaq navluf kuir ghae nar khawf tiqghaq dawqtsuif maqyurpar naeq nya nga arlawq. Sanqpaq paqlawr yufma ma khoerngae yamq-anr arlawq, khoerngae yamq-anr aqgaq jav uir ciqnaeq-eu ghaq arlawq, aqgaq jav uir ciqnaeq-eu ghaq, yaerbof lafkhoer nar tsawrmyanr maqanr ya arlawq. Aerkhawf ni aqgaq jav uir sanqpaq lafov lawr, sanqpaq-anr aqgaq jav uir ciqnaeq ghaq japawv laer noeqler nga. Khoerngae sanqpaq-anr aqgaq jav uir ciqnaeq-eu ghaq, Yorsaev-anr noeqdov lar-awr, khar pyeuflar-euq garkawv sanqpaq paqlawr-anr jawrnaeq ler-euq mae laer arlawq, yaerbof lafkhoer byacaev-aer taq. Sanqpaq paqlawr aqyawf yufma dawqtsuif-aer siqnya mawf mirnae, aqyawf nuima maqsar, yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kuir uq khawf ni dawqtsuif-aer maqyurpar naeq nya-eu mirnae, arsaq saqlaer ngae arlawq, aqgaq jav uir ciqnaeq ghaq aqyawf aqjeq jawrnaeq nga nar, sanqpaq-or, ngar tiqghaq noeqdov lar-eu mir-a. Aqyawf-aq Yorsaev laer kur-eu mae. Heughaq gar jawr nga nar, ngar kur-eu lafkhoer anr ngae, aqyawf ngaq nae maqmawr yufma khoer dawqtsuif yurpar naeq mae. Ngar taef maqngeur kaqmur janrnaeq-eu heughaq khawf yurpar naeq ngae tiqjawr, aqyawf nae dawqtsuif khar yurpar naeq lawr nganyaf daefzir pyeuflar-euq mae. Teumirnae ngar aqyawf tiqnan nawq lafov yamr khawf-awr, kaqmur nawq-anr janrnaeq ghaq nar aqyawf yashir-euq mae. Khoer-aq Yorsaev nae dawqtsuif yurpar naeq mae. Haeq-eu gar aqyuif nyir deuq, Yorsaev-anr noeqdov lar-awr laer aertaq. Yorsaev aqyawf dawqtsuif yurpar naeq ngae arlawq dzeurlaf ngae, aqgaq jav uir ciqnaeq-eu ghaq-anr nawr aqyawf tiqlof gar yakhof ngae ngaq-anr taqngaer de laer aernaeq ngae tiqjawr arlawq, aqyawf Yorsaev ngaer-aq, arlawq, tiqkhof dzaeq nyiq khof aerghaq gaq-aq siq. Maqtaef le aqyuif nyir deuq arlawq, Yorsaev nae dawqtsuif yurpar naeq aqyawf gar nae aqyawf ngaer-awr nae, aqyawf yawf ngaer-aq nar, ngaer-euq jir, aqyawf yawf nmr ngaer-eu nmr maq, aqdui-aq nae sharnoeq nar beu ngaer gha lawq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq aryamq heu ngae hawr tsaqlar nga. Yorsaev-anr noeqdov ler nga. Arlawq, khoerngae yamq-anr nae aqyawf dawqtsuif yurpar naeq-eu aqgaq jav uir ciqnaeq-eu heughaq, arlawq ngaq nae yufma ma-euq Yorsaev nae yurpar naeq khoerngae nae aernaeq nmr khawf ni iqnan heulof maqpyeuflar-eu paq arlawq. Aryamq tiqkhaeq parya ga ir nga siq arlawq. Aryamq tiqkhaeq yadawq mae Yorsaev daefzir lafkhoer arlawq. Nar sanqpaq heughaq, Yorsaev-anr noeqdov lar-awr, khar pyeuflar-euq garkawv sanqpaq-anr jawrnaeq ngae tiqlof tiqjawr arlawq. Sanqpaq-eu ghaq aqjeq aernaeq nar, arlawq kawrma Yorsaev-anr kurlaf-ir sher. Aqyawf sanqpaq aqyawf siqnya mawf mirnae Yorsaev-anr kurlaf khoer-aq Yorsaev tafler bisheuq dovlaf ir-euq mae arlawq. Jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr le-anr ma arlawq. Aryamq-anr dawq. Yorsaev aqyawf Miqyaer aryamq-anr dawq mae arlawq. Sanqpaq Yorsaev-anr bi kurlaf-aer ngae tiqjawr arlawq. Yorsaev aqor caqkanr khawf lavcar jaqdawr ircuf juqjae maeqmanq khawf jaev jaer dawqtawv-ir ircuf nyaer sanqpaq maeqshi le mirnae, kur lafkhoer anr-eu nar miqcoeq tiqjeq nga khoer arlawq. Miqcoeq tiqjeq hawr nae, kur lafkhoer meuq Teunav nar lawqlawq taef lawq-eu lawq khawf maqloq beu lawr. Nar maeqciv smq byae khawf ni tsov paq lawr. Aerkhawf ni, sanqpaq Yorsaev-anr bi kur laf-ir ngae tiqjawr, Yorsaev aqyawf miqcoeq khawf yadm par-awr nae, ircuf jawr nymr par lavshawr nae, sanqpaq miqcoeq yale anr-eu. Yorsaev daefzir lafkhoer aqyuif nyir deuq-awr lawq, aqyawf yufmar mar-eu heu, dawqtsuif yufpar nya-euq heu, oerpav aqyawf arkhof 15 16 khoer nae ya ghawq ni haeq gar aqyawf, arlawq, sanqpaq dawqtsuif, sanqpaq yufmar heu dawqtsuif yufpar ngae aqyawf arkhof 20 30 teuq kaq jawr-a. Nar aqyawf-anr kur nae sheuqdov laf ngae sanqpaq aqyawf aqjeq aernaeq nga nar, sanqpaq Paqlawr garkawv khoer yagaq ngae, tiqpov taef-aer Yorsaev-anr bi kur laf-ir-awr aer-euq, Ngaq nae yufmar mar-euq garkawv dawqtsuif aqjox-aer aermawf-euq nya. Yorsaev Miqyaer-anr ghoe-euq lafkhoer, sanqpaq Paqlawr-anr aerkhof naeq-euq mae. Yufmar nyiq mar, yufmar nyiq pov mar-euq khawf, dawqtsuif-aq tiqgar dur-eu mae. Aqkar keuv baebae le-eu siqkhof-aq, bawle zale-awr khoernar, par keuvle-eu siqkhof-aq, maqbaw maqzale ni maeq-awr suf-eu siqkhof keuvle-awr, keuvle-a laer aermawf-euq mae. Teumirnae, maeq-awr suf-eu siqkhof keuvle ngae, dzaq-eu gharduq bawle zale-eu siqkhof lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq taq-eu ca taef-a laer, Yorsaev dawqtsuif yufpar naeq-euq mae. Sanqpaq Paqlawr aqyawf nae yufmar garkawv Yorsaev jawrnaeq ngae tiq, Yorsaev heugar dawq tiqdawq-anr-a lawq. Yorsaev Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer-a lawq, dawqtsuif sanqpaq-eu yufmar heu dawqtsuif Yorsaev aqjeq aernaeq nga nar, Sanqpaq-or, ngaq-anr ghoe nae ngar yawqhar yaq ghoe nae nar dawqtsuif heu maqyufpar nya. Aerkhawf ni, Miqyaer tiq ghaq jawr mae, nawq dawqtsuif yufmar dawqtsuif yufpar nya. Yorsaev Miqyaer ghoe lafkhoer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr ngae tiqjawr-a lawq, sanqpaq-eu dawqtsuif aqyawf yufpar naeq mae. Sanqpaq nae yufmar mar-eu nyiq jeq-aq, aqyawf tiqjeq taef mae. Ardeuqmae siqkhof-aq bawle zale-awr, siqkhof jir nar jar siqkhof haer-aq-a lawq, shaq-anr zanq-eu jeq keuvle-awr maqbaw maqzale siqkhof. Dzaeqnan paw keuvle-eu shaq-anr zanq-eu jeq teu-aq, maeqhu dzeurlaf-euq maeqhu paw siqkhof bawle zale-eu teu maqjav-euq lof-aer aernavni, maqbaw maqzale ni shaq-eu zanq jeq keuvle nga-a lawq. Dzeurlaf maeqhu paw siqkhof daefdzaq bawle zale aqjeq mr khawf guiqlanq pyeuf bawle zale khoer, khoer siqkhof jir nya dzaeqnan siqkhof lar ngae tiqjawr, dzeurlaf ngae maeqhu paw bawle za siqkhof khoer bawle zale maqjav-euq lof-aer haeq khoernavni shaq-eu zanq jeq maqbaw maqzale ni keuv-ir nga-a lawq. Teumirnae, Yorsaev aqjeq aernaeq nga laer aernar, heu siqkhof lafkhoer bawle zale heu siqkhof lafkhoer yawmuiq par jeqjaq mr-awr nae, maeq-awr suf-awr maqbaw maqzale siqkhof lafkhoer irtawf nyani, dzaqtawf nyani, mrtawf nyani-a lawq, yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq tiq ghaq tserdov nae dzoeqdzaq bimr-awq laer Yorsaev sanqpaq-anr aernaeq nga. Sanqpaq, haeq-anr nga paw sanqpaq noeqshaq jeq byov-ir-awr laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof jav-awr nae, nuima tmqjawv ni, Yorsaev nae aqyawf yufmaf dawqtsuif yufpar naeq gar yagaq ngae tiqjawr nuima lafkhoer tmqjawv ni, sanqpaq nuima tmqjawv ni ghae ler-euq lawq. Aqyuif nyir deuq, ghaq bimawf nya iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer-a lawq, ghawqmya pov, nawr yufma maqmawr taq nya, dawqtsuif maqpuir nya, dawqtsuif aqjeq aermawf maqsiq laer ghae nar khawf ni-a lawq, dawqtsuif yufpar nya tsawrhaq jawr taef-a. Miqyaer aryamq tsaqlar nar laeqhmq naeqlaf taef-a. Haeq khoerngae, Miqyaer nae bimawr le ni jav nar khawf ni ghaq baqtaq baq laer ghaq bimawf mya-a lawq. Yamlan tsaqlar ngae, Miqyaer dawqtsuif yufpar nya tsawrhaq nae bimawr nar khawf ni, Miqyaer aqjeq aermawf-a laer, Miqyaer aryamq-a lawq, aqyuif nyir deuq, tiqjawr-ir dzaeqnan maqgaq-a lawq. Aqdui-aq tsawrhaq yaqnmr-aq, nuima taeqcar car mirnae khawf ngeur, nuima yawlanr mirnae khawf ngeur paq lawr, ghawqmya pov-a lawq, yawkawr ma-aer siqnya mawf, kawr ma-aer pyeuf mawf mya lawr. Aerkhawf ni, haeq laer ghaq bif mawf mya, aqyuif nyir deuq, mawrle-eu jeq jav nar khawf ghaq baq maqbaq ni Miqyaer aryamq-anr dawq laer-a lawq. Aryamq-anr dawq nar, yamlan tsaqlar ngae-a lawq, Miqyaer zanqler paq-aer gar mr naeqlaf nga. Yorsaev-euq daefzir-a lawq, aqyawf Miqyaer aryamq-anr dawq mae. Aqyawf yadawq teu-aq maqtaef, aqyuif nyir deuq sher, 15 16 khoer nae aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr, Pawrtirpaq irkanr ir-awr, yawqgar nae Pawrtirpaq miqyaq nae maeqjur bijur lawr khawf ni aqyawf maqga anr-ir ni, kawq parya ur-ir-awr, yawqgar nae khoergar nae kawq lafkhoer ni tiqpov laer beuq laer dovlar jir maqnga, aqyawf nae mrlaeq jir maqnga, kawq lafkhoer-awr lawq yajawr-awr, arsaq saq-aer ngae aqyawf yufma sanqpaq yufma ma dawqtsuif yufpar ngae aqyawf arkhof 30 khof byan-aer mae, aqyuif nyir deuq. Aqsur arnavni gaq nga laer Yorsaev daefzir-a lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq. Mawrle jeq jav arkhof-anr nae, oeq ngaq khof byan-ir-anr laf, ghoeq khof 10 khof byan-ir laf laer khawf, yadawq aryamq khawf jav-eu paq-a lawq. Aerkhawf ni ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aryaq-anr yadawq ngae, ghaq baq maqbaq ni, Miqyaer aryaq-anr dawq nar, Miqyaer lawr aryaq tsaqlar ngae laeqhmq naeqlaf nga laer haeq heulof-aer ghaq bif mawf mir-a, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae, Yorsaev yasiq tsawrganr anr lafkhoer jeqzaq mrnya-eu tiq ghaq tserdov nae bimr-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, sanqpaq jeq aerkhawf naeq nga laer nar, khoerngae paqlawr aqyawf nae maqmawr-eu jeq Yorsaev yasiq tsawrganr byan lafkhoer dawqtsuif yurdov-euq gar nuikhanr shir-eu mae. Khoermirnae, gar yawhuiq khoer bimr-eu laer sanqpaq paqlawr Yorsaev-anr aqyawf-euq lafbaeq bibaeq-awr, Irjirtuv-anr mrlanr-eu aqyawf-euq lafov teq-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq arlawq, aqmeq, aqmeq arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yorsaev-euq daefzir lafkhoer hawsher aqyuif nyir deuq, aqyawf dawqtsuif yurpar naeq gar sanqpaq nuikhanr shir gar nae-aq, Miqyaer aryamq sher aryamq, muiqdui dui-eu aryamq Yorsaev daefzir keuvle-eu lawq. Sanqpaq tiqpov-aer tafle nuikhanr shir mirnae aqyawf-euq lafbaeq nyaefbaeq naeq-awr nae, aqyawf lafov ghaq sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq Yorsaev jir nar jir sanqpaq arlawq khoerngae nan nae taf nar Yorsaev-anr aqyawf lafbaeq nyaefbaeq naeq-awr nae, aqyawf manq lavlawq nyiq hmq tiq hmq-anr bijeq-awr, miqcoeq sanqpaq miqcoeq bidm-awr nae, yawqghaq navluf bi-awr byav-awq. Sharnoeq-awr sher aqyuif nyir deuq, guv lafkhoer nae tiqpov-aer tafler sheuqdov laf nar tafler sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-ir-eu. Arnavni zanqler paq-a. Yorsaev daefzir aqyawf noeq khawf maqnoeq keuv haw paq arlawq. Miqyaer tsawrnaeq nar-eu sher, mirnav uqshoe keuvni baqkuv lafkhoer jawr-eu arlawq. Haeq nymr sanqpaq kur nga jir laer irdav ngae, haer sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-aer taq nae haeq sher. Arnavni beugar nga aqyuif nyir deuq, kuv lafkhoer mircif keuvni kuv lafkhoer ya haeq nymr-aq sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq yarkhawf ni-awr sanqpaq jawrduq nar, arlawq arnavni muiqdui dui-eu jawrduq sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq arlawq pyeuflar-eu. Yorsaev aqyawf yasiq tsawrganr anr-eu lafkhoer jeqzaq mr-awr nae arlawq siqkhof lafkhoer bawle zale yawqjeq navluf arlawq aqyawf laeqhmq-awr nae jeqzaq ur-euq arlawq. Yorsaev-eu daefzir lafkhoer aqyuif nyir deuq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqyawf mr shar ngae tiqjawr arlawq Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae arlawq aqyawf nae maqnoeq keuv-eu aqyawf nae maqnoeq taq-eu hawsher, aqyawf nae cuirlaf ngae khoerpav arkhof 15 10 khoer nae ma-euq yufma aqyawf Miqyaer aryamq-anr dawq ngae aqyawf arkhof 30 khof byaw-aer ngae aqyawf sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq yageuf yapyeuf lar-euq. Sher Miqyaer arnavni muiq Miqyaer pyeuf nga. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer arlawq, nawr arkhof bar yawnyir nae mawr-eu jeq mawrle jeq jav nar khawf ni ghaq baqtaq baq arlawq. Haeq arkhof nawr 30 byanlar laf, 40 byanlar laf, 50 byanlar-iq laf. Armyav khof byanlar mawf taqtaq arlawq. Miqyaer-aq aryamq tsaq-anr nar aqyawf gar aqyawf mr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Iqnan ngaq daefzir khawf ni arlawq, ghawqmya pov Miqyaer lafkhoer yawqha yawqha ghaq bif ma arlawq. Nyiq-or, nawr heu tiv taef maqjawr-a. Aryamq tsaq-anr nar Miqyaer heu navmaqtser nawq-anr ciqgor naeq mae. Aerkhawf ni yawqha yamr dzerdzaq aqjeq nga aernar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer ghoe lafkhoer arlawq yamr yashar yangaeq yatur nga aqyuif nyir deuq. Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr-a. Aqjeq keuvle tanrle lawrkhawf ni yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer Lormav deuvma 8 deuv 28 lafkhoer aertaq-euq lof-aer Miqyaer dawq byanlar mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, aqjeq keuvle tanrle khawf ni Miqyaer maqbyaerdzae ni nuima siqdan ni ghae-awr nae maeqhu paw le, leganr le ghae-awq laer aqyuif nyir yawqha navluf khawf ghaq bif ma arlawq. Teumirnae garkawv gawr nae arlawq dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer-euq baoq-eu uqmov nuima nanqyuni jawr-eu tsawrhaq-anr aryamq tsaqlar ngae Miqyaer taqhuiq naeq mae. Arlawq, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ciqhuiq ciqgor naeq mae. Miqyaer-euq baoq-eu uqmov nuinanq nuiyu jawr-eu tsawrhaq-anr aryamq tsaqlar ngae Miqyaer taqhuiq naeq-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq uqmov nuinanq nuiyu taq-awr arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar aqjeq mr-eu shar maqkaq arlawq, nuinanq nuiyu taq lafkhoer mr-eu shar nar aryamq tsaqlar ngae arlawq, Miqyaer taqhuiq naeq mae. Aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ciqgor naeq mae. Arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir ghaq baq maqbaq ni arlawq, aqyuif nyir deuq-or ghaq bif mawf mir-a. Yawqghaq navluf arlawq, ghaq baq taqbaq de. Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awq. Miqyaer lafkhoer siqdan ni yawf-awr nae maeqhu paw le davle-awq arlawq. Teumirnae arlawq, ghaqkhaer deuvma 2 deuv 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Arlawq, haeq gar smr jeq-anr arlawq, zaqmiq zaqyo deuq awq ni arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan nar, zaqguq deuq khawfni arlawq mawrle jeq jav-awr nae heu taef maqngeur, tsawrmawq tsawrkhav deuq khawfni yawqma ghawqmya jeq maqmawr-eu jeq jav. Heu-aq aqgeu ngae pyeuflar nga nar, Miqyaer-euq saflar arlawq, Miqyaer-euq saflar saevdav le ngae nan pyeuflar nga. Zaqmiqzaq yawdeuq khawfni Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Zaqguq deuq khawfni mawrle jeq jav taef-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq khawfni arlawq yawqma ghawqmya jeq maqmawr-eu jeq jav taef-a. Arlawq teumirnae, arkhof khawf arkhof nyir nae maqtaf nga. Miqyaer-euq saflar nawq ngaq khoertav saevdav le ngae tiqjawr, Miqyaer bimawr le jeq jav ngae, mawrle-eu jeq jav ngae, taqyanq ler arlawq mawrle-awr nae, dawqtsuif yurpar ya nar Miqyaer bingaeq nar-awq ngaeq arlawq. Miqyaer maqbi ngaeq nar khawfni Miqyaer lafkhoer arlawq, aqgeu ngae bingaeq nga laer Miqyaer aryamq dawq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, mawrle jeq jav-eu aqyuif aqnyir deuq ghaq bif ma arlawq. Ghaq baq taqbaq de. Aryamq tsaq nar Miqyaer gar mr naeqlaf taef-a. Or, ngaq-anr mawrmawf laer mya, ngaq-anr bo tiqjawr maqmawr le laer aer-eu deuq jawr nar khawfni, Miqyaer aryamq-anr dawq laer ghaq parbi mawf mya arlawq. Miqyaer aryamq tsaq nar nawq-anr bimawr-eu jeq Miqyaer aryamq tsaq nar bimawr le naeqlaf taef-a laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif Yorsaev sanqpaq nyiq ghaq, sanqpaq lafov ghaq pyeuflar-eu garkawv nae tafler-awr nae, heunar ardanqbae sanqbof deuvma 41 lafkhoer mawrlar-euq mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ghaq bif mawf mya. Yawqha daefzir lafkhoer arlawq, nymrcif ghaq yurgeuf heu nar dzawgeuf nyiq jeq jav arlawq. Yufma ma-eu garkawv nae hawr-eu aryamq-anr dawq. Teumirnae mawrle jeq jav nar ghaq baq maqbaq ni Miqyaer aryamq-anr dawq laer ghaq bif mawf mya arlawq. Heugar nae yawqha heugar nymrcif ngaq nae ghaq bif lof-aer, yawqha par guikhof-aer nae yawshuif shuif laer Miqyaer panmaeq nyiq jav nar khawfni, yawshuif shuif laer ghaq parbi nya taef-a arlawq. Yawqha yawfjir lafkhoer maqaer arlawq, yawqha garjer jawr deuq maqaer arlawq, yawqha gar mr duq maqaer arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr-anr shar nar aryamq tsaq-ar ngae, Miqyaer ciqgor naeqlaf taef-a laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif mawf mya de arlawq. Teumirnae nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar saq ma arlawq. Aqduimaf laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq aqkar jawr-anr parmawr jir ma laer aqyuif aqnyir deuq kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, nyiqsawq nae khoerbav tiqjawr janr lan arlawq. ABS sanqbof jav mirnae, yaerdawq nymr pawnae yawqjawr navluf รายการ janr heu maqjav nga arlawq. Uqcif paw maqjav maqngeur arlawq. Aqgeu ngae, jeq aqjeq jav nga nar ABS sanqbof jav ngae ไลฟ์สด her jav ma arlawq. Saqlaq lor deuq maeqlar khawf jav mae. ABS saq mae, ABS hawq mae, nymr pov jawr ไลฟ์สด jav mirnae arlawq. Heugar jav ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Uqcif paw heugar รายการ khardzaq lof-aer maqjav khawfni uqcif paw ABS sanqbof aqduimaf tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq ghaq yurgeuf kar-eu laer ไลฟ์สด gar khawfni aqyuif aqnyir yawqha navluf cantae nae hawr naeqlaf yawf laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. ABS sanqbof arlawq, heusiq nar jawrle nya siq, aqyuif aqnyir deuq aqkar jawr nga lawq, jawrle nya siq de. Aryamq jav mae siq arlawq, dzeurlaf siq-aer maqya oedan-euq, oemawf gar nae jirjeq mae khaq laer noeq deuq, maqya oedan ni arlawq, jawrle ma laer noeq caev taq-anr nae jawr nar-awq nae heusiq-aer aryamq jav siq arlawq. Teumirnae aqkar jawr-anr jawrle nya mae arlawq. Heusiq jir nar jar tiqsiq nar khawfni aryamq maqpar jav mae arlawq, maqpar hageuf mae arlawq. Heu nyiq siq tiqsiq nar khawfni aryamq jav siq aqyuif aqnyir deuq, dzeurlaf siq oe deuq khawfni oe uqtaf heu yawshuif shuif laer arlawq, dzaeqnan gar mya laer noeq deuq dzaeqnan maqgar siq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqkar jawr-anr aqduimaf laqkhaq tiq caer parmawr joe kar-euq arlawq, aqyuif aqnyir deuq kurcawq jeq pyeuf ma. Tiqkawv lof Miqyaer car jaceuq-awr tiqkawv lof Miqyaer dawq ghaq yurgeuf kar-eu laer yawqha navluf khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqkar jawr-anr mawr joe ma de, aqyuif aqnyir deuq de ABS sanqbof lawr nar jawrnan ngae nan khawfni aqda saqlor guiqlanq dawq maeq gar tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma laer, aqduimaf tiqkawv lof car jaceuq-awr nae tiqkawv lof guiqlanq dawq maeq-eu ghaq yurgeuf ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif cantae nae haw naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq nae 35 jawr nga. Nymrcif arlawq cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma hawr nae, yawqha taef maqngeur yawqha cawq arlawq, yawqha ghoer cawq arlawq, yawqha gar mr cawq deuq khawfni shaqtsaf naeqlaf-awq laer shaer naeqlaf-awq laer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngaq nae mawr joe-eu gar saq ma de. Aqduimaf yawqghaq navluf arlawq, heujawr yamawr joe laer aqkar jawr khawfni par yamawr joe ma laer, tiqkawv lof mawr joe ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ ရှင်ကို ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်က ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကြည့်ပေးတဲ့ အမြဲတမ်းပေါ့နော် ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ ရှင်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ခွန်အားပေးတဲ့သူများ ရှင်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Teumirnae arlawq ngar aqyuif aqnyir deuq ngar comment tiqpov gui-a de. Hae, guiqlanq huiqma de Miqyaer lafkhoer nae dawqcawq puq ma de saqlaq, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma de arlawq. Cantae cantae hawr naeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer shar-awr nae arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq nae nymrcif aryamq arsaq saq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif yawshaef daefzir-anr nae tafler-awr nae ya cawq-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ghawqmya pov daefzir lafkhoer mawrle jeq jav khawf ni dawqtsuif maqyur par, dawqtsuif maqsiq nya lar khawf ni Miqyaer-or, nawq aryamq-anr dawq nya nae hawr nae nawq aryamq dawq ngae tiqjawr khawf ni Miqyaer-or, nawq nae panmaeq nae jeqzanq ler par ghae jeq ngaq ma daefzir nawr gar mrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, deuq le mae paw ni nawq-anr dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya ni ngaeqnya turnya ni yawshawr sar nawr ngaq ma nae cawr nae sheuqnaeq siq. Nymrcif lafkaq gar hawq nawq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav nawq guiqlanq keuv-awr nae Miqyaer-or, yagaq tae mawr nuima lafkhoer cirtanq kaq ir-awr nae daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu taf aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya ni nawr jawr nae sheuqnaeq siq sar jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma yawshawr saqlaq-or de nymrcif aryamq danqbae-eu jeq arsaq keuv ni nawr jawr nae sheuqnaeq lar mae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq aqyuif nyir deuq-or, ngar saqma de yawqha navluf-anr Miqyaer bosav arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq